Kuv tseem tos hlub koj dua zaum ob mog Hmoob tej me qub txiv. Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg tub ntxhais hluas sawv daws. Hnub me ntawm no kuv tus hais kuj rov qab tau txais ib txoj me neej neeg xa tuaj ntawm ib tug muam. Nws kuj tau hais tias twb tau ntev ntev no los lawm mog kuv me qub xwm Hmoob, tiam sis ua cas hnub no kuv rov qab los tshawb pom wb ib daim qub duab yav ntuj puag thaum ntawd uas koj thiab kuv wb thaij ua ke, es kuv nim muab coj los tso rau hauv kuv tus Facebook. Es ua cas hnub no kuv swb mus swb los kuv rov qab swb los pom wb daim qub duab, nim ua rau kuv ras dheev txog wb khoj plees nkauj nraug yav puag thaum ntawd. Es kuv nim nco nco koj kawg nkaus li os kuv me qub xwm Hmoob a. Es koj twb mus yuav poj niam mus ua lub neej tas ntuj li no, es koj muaj tsawg tus me nyuam lawm os, koj puas nco txog kuv? Kuv qhia rau koj paub hais tias kuv haj tseem ua hluas nkauj xwb qas yees nyob tos koj mog. Tus muam no nws kuj tau hais li no: Nyob rau puag thaum kuv nyuam qhuav muaj hnub nyoog 15 xyoo, yus ces yog ib nyuag neeg ruam ruam nyob toj siab xwb, yeej tsis tau kawm ntaub kawm ntawv, tsis paub ib tug ntawv ib tug ntawv hlo li, tsis paub yuav mus ua dab tsi li, tsuas niaj hnub niaj hmo mus liaj mus teb xwb. Tsaus ntuj ces los pw os, nruab hnub ces noj mov tag ces rov qab mus tom teb xwb. Kuv niam thiab kuv txiv pem lub neej ces tsuas yog ua liaj ua teb xwb. Twb los rau xyoo kuv twb muaj hnub nyoog 17 xyoo ntawd lawm, kuv twb tiav tiav ib tug hluas nkauj lawm. Yus ces yeej muaj muaj hluas nraug tuaj xauj xauj yus, tiam sis tham tsis muaj ib tug tseem ceeb li. Tus twg los tsuas lam tuaj nrog yus tsuas dag tso luag ua si xwb. Luag tuaj ib lwm tag ces luag mus tsev luag twb tsis tuaj lawm. Kuv nrog kuv niam nkawd nyob nyob ua liaj ua teb los tau ob peb lub xyoo. Los rau xyoo ntawd kuv twb muaj hnub nyoog 18 xyoo lawm, kuv thiaj li hais rau kuv niam thiab kuv txiv hais tias kuv xav nrog kuv cov phooj ywg lawv nqis tuaj mus ua hauj lwm nyob rau hauv nroog. Kuv niam thiaj li hais kuv hais tias yog kuv yuav tuaj mus los kuv tuaj kuv. Xyoo ntawd kuv thiaj li nrog lawv nqis tuaj mus ua hauj lwm nyob rau hauv nroog. Tiam sis yus niag ruam ruam ces yus twb tsis tau tej hauj lwm zoo ua li os. Tuaj mus txog hauv nroog ces qhov twg los tsuas yog cov hauj lwm uas cov neeg tau kawm ntaub kawm ntawv ua xwb. Kuv ces tuaj mus nrhiav nrhiav tau ib qho hauj lwm nyob rau hauv ib lub lab a has. Tiam sis yus niag ruam ruam ces yus tuaj hauj lwm ntxuav tais diav, tuaj ntxuav lawv tej twj taib, tuaj vaj tuaj tsev, tuaj ua ib tug mej npab xwb. Kuv tuaj hauj lwm nyob rau hauv lub lab a has ntawd ces nyob los muaj ib hnub kuv txawm pom ib tug me nyuam hluas nraug, nws tuaj ntawm pem lub lab a has ntawd lawv tuaj ua si. Nws lawv kuj tuaj noj mov hauv lub lab a has hauv ces kuv tus niam huam nab nws thiaj li hais kom kuv mus xawb a has rau lub rooj ntawd. Ua li cas kuv mus pom dheev nws, Hmoob tej me tub, kuv me qub hluas nraug, lub sij hawm thaum kuv pom dheev koj ntawd mas ua rau kuv twb muab koj nyiag nyiam kiag thaum ntawd los lawm. Nws nim yog ib tug hluas nraug uas loj siab ntsuav zoo nraug ntxiag, ua rau kuv txaj txaj muag nqa nws qhov a has coj mus tso rau nws noj. Tiam sis lam nqa mus txawb kiag rau ntawm nws lub rooj, nws haj tseem hais lus luag ntxhi rau kuv hais tias, Tus muam, nyob zoo. Kuv thiaj li teb rau nws tias, Aw, nyob zoo. Nws hais tias, Koj tuaj ua hauj lwm nyob rau hauv lub lab a has ntawd los? Kuv twb tuaj tuaj noj mov ntawm no, ua li cas kuv tsis pom koj, koj nyuam qhuav tuaj xwb los? Kuv thiaj li teb rau tus hluas nraug ntawd hais tias, Aw, yog los mas leej nus, kuv nyuam qhuav tuaj ua hauj lwm nyob rau hauv lub lab a has no xwb os. Es koj ho nyob hauv deb ntawm no, es nej ho tuaj noj mov nyob rau lub lab a has no? Tus hluas nraug thiaj hais tias, Aw, tus muam, peb nyob tsis deb ntawm no thiab. Tus muam, es koj lub npe hu li cas? Kuv thiaj li teb rau nws hais tias, Aw, nyob zoo os leej nus, kuv lub npe hu ua Kav Xiaj no. Tus hluas nraug ntawd nws thiaj li teb luag ntxhi kuv hais tias, Ua, leej muam, ua li cas nej lub npe yuav zoo ua luaj li na? Lub ntsej muag los xoo xais, tus caj los yiag txias, haj tseem phim nkaus rau koj lub npe hu ua Kav Xiaj no thiab yog? Nws haj tseem hais li ntawd rau kuv thiab ces ua rau kuv txaj txaj muag. Kuv hais tias, Tus nus, txhob hais li ko, peb twb tsis zoo npaum li ntawd thiab. Kuv cia li rov qab nqa kuv lub phab xab a rov qab los rau tom lub tsev mov tom no lawm. Ua li cas ib me pliag xwb txawm sim pom kiag ib tug me nyuam yaus nqa kiag ib lub xov tooj dhia dhia tau los hais tias, tus muam Kav Xiaj, thov koj tus npawb rau tus tij laug tod es koj puas kam? Kuv thiaj hais tias, au, tus npawb xov tooj xwb los laib koj. Kuv thiaj sau kiag kuv tus npawb xov tooj rau tus me nyuam tub ntawd. Nws nqa ncaj qha los mus, kuv xauj kiag tom lub qhov rooj tom no los ces looj rau tus hluas nraug ntawd. Nws txais nkaus tus hluas nraug ntawd noj mov tag, nws rov qab mus tsev lawm. Ua li cas ib me pliag tshis xwb txawm sim pom sau kiag ib tsab ntawv nrov npleeb tuaj rau kuv lawm ntag. Kuv muab saib kiag ua cas sau kiag hais tias, nyob zoo os tus muam Kav Xiaj, tam sim no koj puas tau so hauj lwm os? Kuv muab saib kiag, ua li cas yog tus hluas nraug uas tas uas kuv xab a has rau ntawd sab. Ua li cas nws lam sau ntawv tuaj rau kuv ne? Kuv thiaj li teb loo rov qab rau nws hais tias, aw, nyob zoo os leej nus, kuv kuj so hauj lwm lawm thiab. Es koj ne, tam sim no koj ho ua dab tsi lawm thiab? Tias leej nus, koj muaj dab tsi os? Nws thiaj li hais rau kuv hais tias, tsis muaj dab tsi os tus muam, tiam sis puag ta kuv tuaj noj mov ntawm nej lub laj a has ntawm ko es kuv twb nyiag nyiam koj lawm hos. Kuv thiaj li teb loo rau nws hais tias, yog hais tias tsis nyiam peb tiag, txhob dag tsam peb muaj siab laib leej nus. Nej puas paub hais tias peb yog ib tug ntxhais Hmoob toj siab, tuaj pob pem toj siab tuaj xwb. Peb yog cov tib neeg uas muaj siab sai sai laib. Nws thiaj li hais rau kuv hais tias, a ya, yog hais tias tsis nyiam ces yeej tsis hais los mas. Kuv thiaj li nug hais tias, tus nus, puag ta koj tuaj tom no kuv tsis nco qab nug koj lawm, es koj lub npe ho hu li cas thiab ne? Nws thiaj li teb rau kuv hais tias, tus muam, kuv lub npe ces Phem Phem xwb os. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd muab kuv hu ua Tub Ntxawg no. Kuv thiaj li hais tias, ua, tus nus a, ua li cas koj lub npe yuav zoo ua luaj li? Lub ntsej muag los dawb paug mos nyoos, loj siab ntshua, zoo nraug ntxiag, lub npe haj tseem hu ua Tub Ntxawg no thiab. Nws thiaj hais rau kuv hais tias, puas zoo npaum li ntawd mas? Yog hais tias tsis zoo tiag, txhob lam qhuas tsam kuv muaj muaj siab, es kuv cia li nquag nquag tuaj noj mov tom nej lub laj a has ko lawm lauj. Kuv hais tias, zoo los mas, yog hais tias tsis zoo ces kuv yeej tsis qhuas li os. Tus hluas nraug ntawd nws thiaj li teb loo rau kuv hais tias, tus muam Kav Xiaj, wb txhob tham tej no lawm, kuv xav nug koj hais tias, koj ho puas tau muaj hluas nraug no? Kuv thiaj li teb loo rau nws hais tias, o yog, tus ntxawg a, kuv ces zoo yam li kuv hais rau koj ntawd, yog ib tug ntxhais Hmoob toj siab xwb, yeej tsis muaj leej twg nyiam, es lam nyob ua hluas nkauj laus tag li no los tseem tsis tau muaj ib tug Hmoob li os. Nws thiaj li hais rau kuv hais tias, yog li ntawd koj puas kam ua kuv tus hlub na? Kuv hais tias, ua, ua li cas koj hais li ko rau kuv na? Koj twb xav tag koj mam hais los, koj lam tau lam hais xwb os, puas yog hais tias koj lam dag kom kuv muaj muaj siab xwb na? Nws thiaj li hais rau kuv hais tias, kuv tsis dag koj li os tus muam Kav Xiaj, vim hais tias kuv twb nyiam koj lawm ne. Kuv thiaj li hais rau nws hais tias, tus nus, yog hais tias koj ho nyiam kuv tiag los tau kawg los mas, tab sis peb yog ib tug ntxhais Hmoob toj siab xwb, tsam nej ho lam dag peb hlub, thaum peb muaj siab lawm ces nej yuav muab peb tso cia, ces peb ho muaj muaj siab rau nej xwb os. Nws thiaj li hais rau kuv hais tias, tsis dag li hos, vim yog pom nej twb nyiam nej lawm es thiaj li sau sau ntawv tuaj rau koj li no hos. Txij ntua hnub ntawd los ces wb txawm niaj hnub niaj hmo sau ntawv ua ke, ces nws txawm nquag tuaj noj mov ntawm peb lub laj a has. Wb twb sib tham li ntawd los mus tau ib nyuag ntu, nws mam li tuaj nrog kuv nyob tham lus, wb mam li ua nkauj ua nraug nrog qhov ntawd los mus, wb mam muaj txoj kev nkauj nraug. Nws mam tuaj coj kuv nrog nws mus ncig ua si hauv nroog. Ua li cas hauv nroog no yuav vam meej ua luaj li os? Yus yog ib tug ntxhais Hmoob nyob puag pem toj siab xwb, yeej tsis kheev pom nws dua hauv nroog no li. Hnub no ua li cas yus tau tuaj mus ncig lub nroog no mas yuav ua rau kuv kaj siab tshaj plaws li. Kuv tus hluas nraug, wb kuj tau ua nkauj ua nraug los mus tau ib ntus tom qab no. Nws kuj yog ib tug tub kam xwb. Nws haj tseem kam nab, wb twb sib tham los mus txog ntua xyoo nws twb kam nab tag mus rau lawm. Kuv thiaj hais rau nws hais tias, Tub ntxawg, wb twb sib tham los tau ob lub xyoo no, koj twb kam nab tag mus rau lawm es wb sib yuav mas los? Nws hais rau kuv hais tias, Kaj Xiaj, koj ua siab ntev tos kom kuv kam nab tag mus xya tso, wb mam li sib yuav mas los. Kuv thiaj li hais rau nws hais tias, Yog hais tias koj hais li ko los kuv tos koj tau kawg. Dhau qhov ntawd los mus wb kuj ua nkauj ua nraug, wb txoj kev hlub ces pib loj zuj zus tuaj mus lawm xwb. Nws thiab kuv wb ces tsuas yog niaj hnub niaj hmo suav ntsoov qhov yuav sib yuav, niaj hnub niaj hmo sib tham xov tooj, thaum twg ces tuaj mus nyob ua ke ces yeej tsis xav mus tsev, ua kuv los tuaj nyob hauv nroog yeej tsis xav rov qab mus pem zos lawm. Tiam sis tom qab no nws niam paub hais tias kuv yog ib tug ntxhais Hmoob toj siab xwb, ces nws niam txawm pib txiav txiav wb txoj kev sib hlub, tsis tshua pub wb tuaj mus sib cuag, wb txawm tsis tau tuaj mus sib cuag li lawm. Dhau qhov ntawd ces wb txoj kev hlub txawm pib tsuag zuj zus, vim yog hais tias nws niam tsis tshua pub wb tuaj mus sib ntsib. Wb ces tsuas tau tham hauv lub xov tooj lawm xwb, ho qhov yuav tuaj mus sib ntsib ces yeej tsis tau sib ntsib li lawm. Tub ntxawg, koj puas paub hais tias nyob rau lub sij hawm ntawd ua rau kuv nco koj tshaj plaws li, vim yog hais tias koj niam tsis pub koj tuaj cuag kuv lawm. Kuv ces lam ua hauj lwm nyob rau hauv hav xwb, lub siab ces ya ntsam ntshis xav tuaj mus cuag koj kiag xwb os. Tiam sis koj niam tsis pub koj tuaj cuag kuv lawm ces kuv thiaj li ua ib siab rov qab los mus rau pem zos. Los txog pem zos los kuv yeej tsis xav nyob hlo li, kuv thiaj rov qab tuaj nrhiav hauj lwm ua nyob rau hauv nroog hauv. Kuv twb rov qab tuaj ua hauj lwm hauv los kuv yeej tsis hu xov tooj rau koj tas li, los koj cia li tsis tshua txais xov tooj kuv lawm. Dhau qhov ntawd los mus ces kuv txawm pom koj tham tham hluas nkauj lawm. Vim yog hais tias kuv yog ib tug ntxhais Hmoob toj siab xwb, koj niam thiaj li tsis pub wb sib tham. Thaum ntawd koj niam haj tseem hu xov tooj rau hais rau kuv hais tias kuv yog ib tug ntxhais Hmoob nyob pem toj siab thiab npaj npaj nauj, tsis paub ua ib txoj qav num nyob rau hauv nroog los li, es koj niam tsis pub koj yuav kuv, koj niam yuav cia koj mus yuav nej tus phauj tus ntxhais coj los ua koj niam tus nyab, tej yog ib tug neeg uas txawj ntse thiab paub tab. Nyob rau lub sij hawm ntawd koj puas paub hais tias kuv tu siab rau koj npaum li cas, hais tias yog vim li cas wb ho los sib paub ib zaug. Dhau qhov ntawd los kuv thiaj li pib tham hluas nraug, tiam sis kuv tham tus twg los yeej tsis haum kuv lub siab. Kuv tsuas lam tham luag ntawm txoj kev uas kom nco nco koj ntawd xwb. Los mus tsis ntev tom qab no los tau ob lub hlis, ua li cas thaum koj kawm tag mos xya ntawd los tau ob lub hlis tom qab no, kuv ho hnov moo hais tias koj twb mus yuav poj niam lawm. Ua rau kuv mas nco koj kawg nkaus li. Nyob rau lub sij hawm ntawd koj puas paub hais tias kuv ces zoo nkaus li tus neeg uas tuag tsis qi muag lawm xwb. Kuv txoj sia ces zoo nkaus li twb tsis nyob rau kuv lub cev lawm, lam ua tib neeg nyob lawm xwb, noj mov los yeej tsis hnov poob plab. Koj puas paub hais tias kuv nco koj tshaj plaws li os? Thaum ntawd ces koj mus yuav poj niam lawm, kuv qhia rau koj paub hais tias kuv yeej nco nco koj txhua hnub txhua hmo, noj mov los tsis qab, pw los tsis tsaug. Kuv ces quaj tas hnub tas hmo, kuv cov phooj ywg lawv ces cem li cem kuv hais tias kom tsis txhob quaj quaj, hluas nraug tsis yog tag rau koj, kom kuv mam li nrhiav dua lwm tus. Tiam sis koj yog tus uas thawj thawj zaug uas kuv tau ntsib nyob rau hauv kuv lub neej. Xub xub muaj txoj kev hlub nrog koj, es koj thiaj li yog tus uas kuv nco tshaj plaws nyob rau hauv kuv lub neej. Txawm hais tias koj mus yuav poj niam lawm los kuv thiaj li tseem ua hluas nkauj xwb, qee yees nyob tos koj, seb puas muaj ib hnub twg uas luag tsis hlub koj, es koj rov qab los ua hluas nraug nyob, es seb kuv ho puas yuav tau los hlub koj dua zaum ob lawm xwb os. Tiam sis ua li cas twb los tau ib lub xyoos, kuv ho hnov moo hais tias koj twb mus ua lub neej zoo zoo, Koj tus poj niam nws kuj txawj txawj xav los tau koj, neb cuav yim neej kuj nce mus lawm ib qib. Koj niam thiab koj txiv nkawd los yeej hlub hlub koj tus poj niam kawg, koj tus poj niam los nrog nej nyob, nej ua lus neej kuj sov siab hlo. Los tsis ntev tom qab no, hnov hais tias nws twb muaj ib tug me nyuam lawm thiab. Koj tus me nyuam nws yog ib tug me nyuam ntxhais, es nws hnov lawv hais tias koj niam muab tis kiag kuv lub npe rau nws, ua rau kuv mob siab tshaj plaws li os. Kuv muab xav kiag hais tias cas wb twb tsis sib tau, ua li cas koj tsis cia kav liam koj tseem muab kuv lub npe coj los tis rau koj tus me nyuam thiab. Los ua li cas kuv niam tsis muaj ib tug Hmoob los haum kuv lub siab, es kuv niam tsis mus ua neej, kuv niam ua hluas nkauj xwb nyob tas ntuj no. Es kuv niam tos ntsoov koj seb puas muaj hnub koj rov qab ua hluas nraug rov qab los, es kuv ho puas yuav tau hlub koj dua zaum ob. Txawm tias neej no kuv tsis tau koj los yog kuv tus txiv tsev los kav liam, tsuas yog hais tias kuv tos tau ua koj tus hluas nkauj dua zaum ob xwb ces yeej zoo kuv lub siab lawm os mog. Tiam sis ua li cas koj yeej tsis txawj ua hluas nraug rov qab los li os. Kuv qhia rau koj paub hais tias kuv ncig nco koj tshaj plaws li, thiaj li tseem ua hluas nkauj nyob tas ntuj no. Zaum no ces kuv twb muaj yog 24 xyoo lawm. Kuv ces twb laus laus lawm, nyob rau pem zos los luag muab kuv hu niag nkauj laug, yeej tsis muaj ib tug hluas nraug uas yuav kam tuaj nrog yus tham hlo li. Niaj hnub nim no ces kuv tseem ua hauj lwm nyob rau hauv nroog no, vim yog tseem nco nco koj es lam tuaj ua hauj lwm nyob rau hauv no seb puas tau pom koj qee pliag lawm xwb. Tiam sis hnov hais tias koj tus poj niam ne khiav mus nyob dua lwm lub nroog lawm, nws ua rau kuv tsis tau ntsib koj li lawm. Ua li cas niaj hnub no kuv ho rov qab los tshawb pom koj wb daim qub dua thaum uas koj coj kuv thiab koj wb mus ncig ua si nyob rau pem vaj paj. Kuv rov qab pom wb daim duab ntawd ua rau kuv rov qab rav dheev txog koj, es kuv nim nco nco koj li. Tiam sis kuv rov qab noog koj lub moo dua zaum ob no ces kuv hnov lawv hais tias koj twb mus tau lub neej zoo lawm. Koj tus poj niam nws kuj txawj txawj xav hlub kwv tij neej tsa, hlub niam hlub txiv, hlub kwv hlub tij. Nws los kuj hlub hlub koj, koj los kuj hlub hlub nws. Nws lub neej twb zoo lawm ntau, nws twb muaj ib tug me nyuam lawm. Zaum no koj twb hlub hlub nws lawm, ntshe koj twb tsis nco qab txog kuv lawm os. Tiam sis tsuas tshuav kuv thiaj li tseem nco nco koj, tseem muab koj seem ua hnub ua hmo los tas ntuj no, yuav noj los noj tsis qab, pw los pw tsis tsaug, es thiaj lam mus sau ua ib zaj me neej neeg coj los piav rau saum huab saum cua no, tso tawm seb kuv lub me siab ho puas yuav nqig ib me pliag. Yog hais tias koj tau los hnov lawm no los thov koj ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Ho yog hais tias hnub twg luag tsis hlub koj no ces hais rau koj paub hais tias kuv tseem nyob tos koj nawb mog, es rov qab ua hluas nraug rov qab los zaum ob, es kuv mam hlub koj nawb mog. Qhov niaj hnub nim no es kuv tseem tsis tau mus yuav txiv, kuv pheej tseem ua hluas nkauj xwb, qee yeeb nyob li no ces kuv qhia rau koj paub hais tias vim yog kuv tseem tos hlub koj dua zaum ob xwb os mog Hmoob tej me qub txiv as. Tiam sis ntshe koj twb tsis nco qab txog kuv lawm, vim hais tias koj twb mus ua lub neej zoo zoo, muaj tub muaj ki, muaj poj niam uas tus hlub hlub koj lawm ces ntshe koj twb yuav tsis nco txog ib tug nkauj Hmoob toj siab zoo li kuv lawm os. Tiam sis kuv tseem nco nco koj kawg nkaus li, es kuv thiaj muab sau ua ib zaj me neej neeg coj los piav rau saum huab saum cua no lawm xwb os. Yog koj tau hnov lawm no los thov koj tsis txhob xav li cas rau kuv thiab, vim yog hais tias kuv tseem nco nco koj, kuv thiaj muab sau ua ib zaj me neej neeg tso rau saum huab saum cua no xwb os mog. Tus muam no nws txoj me neej neeg nws kuj sau tuaj li no rau kuv tus aib xwb, ces kuv kuj yuav muab piav coj los xaus li no lawm xwb nawb mog. Kuj ua tsaug ntau rau cov phooj ywg uas nej nrog kuv pib thaum pib los txog ntua thaum xaus no thiab, peb mam li sib ntsib dua nyob dua lwm zaj nawb mog.